Assalamu alaikum. Añárar murubbi curubbi, egena gucthí, somazor manúic, aijja faijja fuaijja bondú bandób, zedún asó communityr manúic, refugee campor bútore asó, Bangladecor mazé, decóttu neeliyóre oinno oinno zagar mazé céñri giyó goi de asó, decór bútore asó, bekkúnolla añár torfóttu dua ar bekkúnoré añár torfóttu salam. Añár nam Lucky Karim. Aró bout kiyó refugee campor mazé añí aiccí de zindigi guzílam de thaimor mazé hamor torfóttu sinnó de asé, lof faiyó de asé. Ar bout kiyó fúañti iskulor mazé fonná foijjó de tákibo. Ar becibák manúice mukabela lof no faileyó online ottu añár hamor torfóttu añáre sinó de híndilla tákibo. Te hás gorí aziya Rohingya zubanor mazé, añárar nizor bácar mazé video ibá bana zadde duiyán moksud loiyóre. Onorá dhoilla bodhoilla torika bebohár gorí faro de torika ín bebohár goríyoré, mobile phone ottu añár loi zuhazuk goríyoré, zuhazuk goittó saiyó de asé. Zuhazuk goríyoré añár nizor goijjé de hamor babote ók, añárar community mazé senior manúic ókkol asé de, leader ókkol, tará goto guzori giyé de zobanar mazé 12 13 bosór age, 15 bosór dóri duk gorí ham gorí aiyér de ínor babote sual goijjó de asé. Onorá nizor zindigir babote mumikká future hondilla óibo de, hálot keén óibo de ínor babote fusár goijjó de asé. Toi añí nize háligiya ham goijjí de goto hoyek bosór fán, e ínore añí nize ki buzí faijjí, mumikká hálot hondilla óibo de, añí nizor buzár mazé hondilla aiyér ziníc ínore buzái deháibolla, hoóibolla buli communityre, somazor maincóre video ibá gorá zadde hás gorí. Toi onorár añár torfóttun hás gorí, añí nize táki de zindigi goijjí de refugee campor mazé, onorá bekkúnor fúañre 2017 mazé añí baade, te añí hoói fari campor overall furusaf manúicor hálot hondilla de yían añí behétor hoói fari. Kiyólla hoilé añí nize zindigi goijjí, nize mukabela tákiyoré, physical tákiyoré, in person campor mazé. Ar añí e bosóror bútore dui kop Bangladecor mazé nize ki communityr manúicor loi, somazor manúic loiyóre dol óibolla. Te Bormar bútore asé de manúicor hálot ó behétor gorí hoói fari, kiyólla Bormattú neeli aiccí de bicí deri no de tolla. Ar Bormar mazé aijjó añárar somazor manúic, Mongdó Butidhokor mazé táki giyé de manúic bicí asé, tarár loiyóre zuhazuk asé, taaluk asé de híndilla egena gucthí, nizor somazor manúic táki giyé de manúic bicí asé. Toi ocántir hotá óilde kiyán hoilé, Allaye, Allar hukum asíl, endilla ói giyói añárar uore, añárar somazor manúic decór bútottu baré decór baire bec ói giyói añára. Decór bútore hom asé, decór baire refugee camp óite cúru goríyoré oinno oinno dece bidece añárar manúic cíñri giyói, bec ói giyói añára decór baire. Toi ekkán hotá kiyán hoilé, uggúa manúic nizor decór mazé wafes firaiyóre nizaibólla fáisala gorá loiyóre, million billion manúic, 10 lak 10 kuthi manúic wafes nizor decór mazé zaibólla fáisala gorá loiyóre, fáisala tuwa loiyóre, cúzuk tuwa loiyóre, solution tuwa loiyóre, bicí bec kom. Ekzonolla óile ek duk, ek hotá, ek zuban. 10 zonolla óile 10 duk, 10 matá háni, 10 duk, 10 bar ham gorá foribó, 10cán tension gorá foribó, 10cán bar bec ham gorá foribó. Te yó, añárar manúic zehetu decór baire bec ói giyói añára, hono aziya ek family, ekzon manúic wafes nizor decór mazé zaibor hotá hoidde no añára. 10 lak 10 kuthi manúic idece bidece cíñri giyói de bekkún zaibor hotá hoidde séppiya. Añárar mamala bicí lamba, bicí complicated ó, bicí cíyak biyak ó boni giyói añára, bicí lamba ó giyói mamala, bicí duror tolat giyói. Tóile ebar buzái dehá foredde kiyán hoilé, añára bekkúne zani añárar maa boinoré zulum goijjé, gór fura diyé, haitté, maijjé, dóijje, añáráre decóttu barbar, barbar, ekbar no, hoyekbar gorí goríyoré, gotor guzori giyói de zobon óite cúru gorí aijja foijjonto añárar koumor manúic at least fañs só bar refugee boinné campor mazé, Bangladecor campor mazé. Hoyekbar barbar goríyoré refugee bona bai añáráre bola zuri decóttu nela diyoré. Ín bekkún hoói fari. Mamala ínor babot añáráttu boro boro page page, fata fata, hoyeggúa fata fata hagos leikká asé. Burmese or mazé, English or mazé, dhoilla bodhoilla media ttu, dhoilla bodhoilla news goróiya ókkolottu supply goijjé de dece bidece saijjé de tuillé de híndilla asé. Rohingya zubanottu available asé, English or mazé ó asé, Burmese or mazé ó asé, oinno oinno bácar mazé ó asé. Toi hás gorí yar age añárar mamala, añárar hálot sufaiya tákileyó 2017 baade sufaiya nái. Becibák duniyaiye, becibák manúice zani faijjé de ér bútore. Zanoiya banai félaiyé añára, zanai diyé añárar nizor duk gorí aiyé de añárar nizor koumor lidar ókkol hamor torfóttu zanai diyé de asé. Oinno oinno midiya ókkol yus gorí gorí yó añárar koumor hálotoré agagura sablai gorí zanai diyé de asé duniyar manúicoré. Becibák manúice zani faijjé de asé. Tóile ebala faisalar ikká zodi zaidde óite gile añára bekkúne hoi fari, ehón hoi fán. Kempor bútore zindigi gorédde manúicor hálot hondilla de behétor zani. Kiyólla añí nize táki zindigi goijjí bout bosór, 5-6 bosór. Ar e bosóror bútore dui kop nizor community loi dol óibolla buli añí Bangladecor mazé giyí, ettú US ottu, Amerikattu. Toi raite dine community loiyóre taaluk así, zugazug así, family loiyóre, egana gucthí loiyóre. Bormar decór bútore táki giyé de manúic Mongdo, Butidong mazé hás gorí, oinno oinno city mazé Rakhine State or bútore. Tarár hálot ki diyo behétor gorí hoi fari. Kiyólla nizor somazor manúic aijjó decór bútore táki giyé de tálla. Tóile ehón añára ói giyé de hamor hotá edde, guzori giyé de problemor hotá bad diyóre zodi faisala tuwar ikká zaidde óite gile, duiyan part. Ehón hoi fán añárar manúic decór baire, decór baire zoto bec ói giyé goi añára, ziyán niki sintar hotá, fúinle duni gaa cít gorai uçé duni lekkán hotá. Ehón hoi fán, kiyólla añára zormo óilam de nai, añára decór baire, decór baire manúic cíñçi bec giyé goi. Icca goríyore nizor mone hoiyore kúcir sáte decóttu neeli aiccí de no. Duñroiya duñraiye, bola zuriyore military zulumor duara neeliyore manúicottú cíñça cíñttu zaga foijjé de, duniya gaura sáf loi zaga foijjé de. Tóile ebala añára ekzon wafes zar hotá hoó loi, bec hotá, beci manúic wafes góror mazé zar hotá hoó loi, beci bec kom mamala ya. Tóile ehón zodi ói giyé de zinis inore bad diyore zodi faisala tuwaito saidde óite gile, añárar koumottú duiyan zinis zorurot. Ekkán diye ekkán no kúzi faijjóm endilla no. Ekkánollai matir, ekkánollai no matiyóm endilla yó no. Duniyanollai fúañti duk gorá foribó, duniyan fúañti tuwa foribó, duniyanollai fúañti mata foribó, duniyan fúañti zorurot óibo de héndilla zinis, añárar koumottú duiyan zinis lager. Refugee kempor mazé zoto million billion manúic zindigi gorédde asé. Yar agor agor zobanar mazé furan register kempor mazé dai aiccé de manúic duniya aijjó foijjonto táki giyé de asé, Kutufalong kempor mazé. Yar baade 2017 mazé abar añára aiyóre añára tarár fúañti join ói diya. Toi er zoto majority manúic, añárar bec bák, beci eddok manúic zoto refugee kempor mazé zindigi gorér, tarár zindigi behétor óibolla, tarár zindigir mazé uggúa insán soilte filte, cúdu hána baade uggúa insanottu basite aite behétor gorí zindigi gorí faribólla lagedde zinis ki ki? Yián óilde añárar ek nombor zinis boni giyé. Kiyólla añára zoto immediately gorom gorom aziyar bútore, gorom gorom ratiyar bútore, gorom gorom haliyar bútore zoto decór mazé wafes, añíyo zaigói no fari, tuñíyo zaigói no faror, koumor óni zaigói no fari. Disaippa lolosa asé de zagar mazé cánti faibolla, asé de zagar mazé safe tái faribolla, asé de zagar mazé hái loi faribolla, koumottú, añárar somazor maincóttu, maa boinottú, refugee kempor mazé lagedde zinis ki ki hoó de yián añárallai ek nombor zorurot zinis boni giyé añárallai. Kúzibolla, duniyaittú kúzibolla. Tóile ella manúic unottú bát hái fara, hána hái fara thaim ore ek nombor priority añárallai ek nombor yián foroz boni giyé, koumottú thaim ore hána hái fara, thaim ore bát hái fara. Asé de zaga inor mazé thaim ore ration fa refugee kempor mazé. Kiyólla tará nize income gorí, tará nize ham goríyore hána iba zuhar gorí no fare de tálla. E hánallai thiañ iba, hánallai, hána baade cúdu WFP ttu, World Food Program ttu ration fa diba buli no. Zedún uggúa insanottu soilte cicca mana lagede zinis asé. Uggúa insanor daily zindigir mazé, foittó dinna zindigir mazé hazot golode zinis bekkún faite añárar koume. E zinis unun thiañ foicá un bekkún bairor decóttu aiyé de, bairor decóttu modot iba aiyé de, financial support ziba iba. Toi ela fura duniyair mazé koumor, fura duniyair mazé zehón añára oinno oinno dec loiyóre añára zibbar dir fán óiye, competition dir fán óiye. Kiyólla hoilé 2017 mazé mamala añárar gán ói baade, Gaza, Palestinor mamala yián óiye. Yar baade Ukrainor mamala asé. Yar baade Afganistanor mazé mamala óiye. Oinno oinno decor mazé óiye de tálla. E mamala inin 2 bosór, 1 bosór baade notun notun case, notun notun mamala uwat asé barbar fura duniyair mazé. Zeto notun mamala ekkán duniyair mazé ó, notun case ekkán neeli aiyé ette, fura duniyar attention, fura duniyar sók, nozor, notun ói aiyé de mamala yiánor uore zagói. Ar furan ekkán uwat táke de yiánor mazé hom nozor diya za, hom modot gora za. Furan óiye de mamala yiánor hotá hom huwa za. Baiththá hotá mazé hoilé. E hom huwa za de ítarar attention, ítarar nozor, ítarar modot faibálla, ítarare oinno mikká sók diye dettu, añárar ikká nozorore firaiyóre aníbálla, awareness, advocacy, powerful zinis e duniyan zinis. Zin niki bidecor mazé asé de, diaspora mazé asé de, morot fua maiyafua añárar bái boin, leader ókkole gorát táikke aijja foijjonto. E manúic unor añárar advocacy r duara, awareness or duara, dhoilla bodhoilla UN or mazé conference ó, Meeting ókkol sorkar government ókkole hearing ókkol gore, witness ókkol, goba ókkol dhake de asé. Bormar mamalar babote, Rohingyar mamalar babote goba dibolla. Otoba UN or mazé boro boro conference meeting ókkol ó de asé. E zinis indin gora fore de kiyólla hoile, fura duniyaittú nozor, fura duniyaittú modot. Oinno oinno decor mazé notun mamala óiye de, zagói dettu, hári loiyóre zagói dettu, ítarar nozorore añárar koumor uzu, añárar case or uzu firaibálla buli awareness meeting, awareness advocacy, zinis indin añárar leader zedukkún bidecor mazé zindigi goredde asé, ítarar main goródde duni ham yíanolla. Tóile ebela añárar koumottú ehón hoibi fán duiyán zinis zorurot óiye de bútore, ekkán óilde refugee camp or mazé raká de manúic unottú, uggúa insanottú daily zindigi goríbolla, fottí din zindigi goríbolla lage de zinis ki asé? E lage de zinis indin tori goríbolla bairor decor modot lage añárattú hámaka. UN or support lage. Dhoilla bodhoilla agency, organization ókkol refugee camp or mazé daily ham goredde tarar modot lage. Donor ókkolor modot lage. Ín sára añárar pocket ottú, añárar bank ottún, añárar nizor pocket ottú zodi añára zuhar gorí diyóre, añárar edún manúicore, ín hono ezzon duizon manúic no, ek family dui family manúic no. Zeto añára hána tori gorí di no fari, modot tori gorí di no fari de séppiya, añárattú oinno oinno decor UN ókkolor, agency ókkolor modot beci zorurot. Asé de toitta, toitta táki de zaga yíanor mazé cánti gorí zindigi gorí faribolla, táki faribolla. Ebela buzá foredde yían tarar zindigi no, yían tarar life no. Añára toitta zeçé aiccí, toitta zeçé táki eçé, sára zindigi bosór táki zaibo illa niyot íba loi aiccí de no. Sára zindigi bosór eçé táki zoon nan añárar moksud no. Añárar moksud ki? Wafes góror mazé zeto hára fari eto hára safe goríyore, añára wait gorí táki de, boddac gorí táki de, rights ede justice ín loiyore nizor zaga mazé wafes, nizor wotonor mazé back zai fara. Ebela back zaibolla long term strategy, long term sustainable solution ziyán asé, mumikka lamba time olla, lamba zindigilla solution ziyán lager, faisala ziyán lager añárattú, yían goríbolla, yían faibolla hono tarik nai. Haliyar bútore añára wafes zai faijjum en hoiyóre hono date nai. Fouror bútore zai faijjum en hoiyóre hono date nai. 1.5 bosóror bútore ói aibo ham yían en hoiyóre hono tarik nai. 2 bosóror bútore ói aibo en hoiyóre hono tarik nai. Tóile ala ziyán olla buli sorkaror loi engage gora, sorkaror loi mukabela ówa, sorkaror loi ham gora, sorkar óile hon sorkar, cúdu decor bairor sorkar no, hás gorí Bormar bútoror sorkar, hás gorí Bormar bútoror powerful asé óiye de manúic, Bormar bútoror sorkar authority, Bormar bútoror oinno oinno koum, zetará añárar koumore zulum gorí gorí lagalam, aijja foijjonto gorát asé. E koum unor loiyore mukabela boi fara, hotá ín hoi fara, koum unor bútore ki asé de, koum unor moksud ki de, moksud ín zani fara, zaniyore nizor lai añárattú betor fán, añárar koumolla ki gora fore hoó de yían gorí faraibolla, yían óilde lamba zindigilla gora fore de ekkán ham añárattú. Mumikka 100 bosórolla, mumikka 2 lak, 2 kuthi bosórolla faisala tuwa fore de. Zehetu añára barbar, barbar Bangladecor mazé refugee bonat táka no fore fán añárattú. Barbar, barbar hoyek bosór for for, hoyek bosór for for añára dhákor decor mazé dáiyore aijja no fore fán. Tóile ebar koumolla lagedde duiyán faisala, duiyán solution. Ekkán óilde asé de zagar mazé añára toitta cánti gorí táki faribolla, wafes decor mazé zai faribolla. E duniyán faisala faibolla UN, international community, ega zain hoide añára, international community hoóde, zedukkún añárar oinno oinno koumor, oinno oinno zator fuañijja bondú bandób ókkol asé, bidecor manúic, zetaráttu, zetará oinno oinno manúicore, oinno oinno ei dece bidece influence gorí fare, hotá hoiyóre hotáre rosai fare, hotá hoiyóre hotáre fúnai fare, Bangal hotá mar hoile, hotá hoiyóre hotáre accept gorabai fare, e manúic unor loi taaluk gora, international community, ítarar loi taaluk gora, ítarar loi gom táka, ítarar fúañti ham gora, UN agency r fúañti ham gora, añárar lai ek nombor priority, ek nombor forosor dhikka. Yián zorurot gora forede ham, no gorí no fare de ham. Kiyólla, ehón hoi fán añárar manúic, í dece bidece asé de, refugee camp or mazé hás gorí asé de manúicor zindigir betor gán tuwai faibolla buli. Ala mumikka wafes nizor decor mazé zai faribolla buli añárattú hámaka fosón lagok goi no lagok goi, gom lagok goi no lagok goi, mumikka ói aibo de torika ki asé, mumikka fura zindigir lai faiyum de faisala yián faibolla añárattú ki ki torika asé, torika yián estemal goríyore lamba time decor mazé zindigi gorí fari fán, wafes oinno ekkán decor mazé, nizor dhákor decor mazé dáiyore aijja no fore fán, faisala yián tuwannan óilde añárar main moksud. Ziyán tuwaiyum buli, ziyán tuwair buli, añárar koum refugee camp or mazé asé de manúic unor de, zaga bo zaga, ziyolot zaga bo zaga, fote gañre fori roiye de duk fadde manúic unor lai modotor lai no magi no fariyum. Foilla hoiyí fán, ekkán tuari bóli arekkán no uthái no faijjum, ekkán gorír bóli arekkán no gorí no faijjum. Ótolla añár hotá zodi baiththá gorí furai félar en hoilé, UN, sorkar, agency, organization, international community, civil society, nizor community r manúic, e bekkún loiyóre mili zuli ham gorá, añárállai uggúare bad di uggúa loi gorí no faijjum. Foittó ekzonoré zorurot lagibo añáráttu. Ek hotái hoiyí fán, añárár koum zeto bekkún decór bútore no, decór bútottu baáre, decór baáre zeto manúic beci ói giyói añára. UN sára soli no faijjum, donor or modot sára soli no faijjum, international community r modot sára añára soli no faijjum, mumikká zaibar añáráttu rasta nai, sorkaror modot sára añáráttu mumikká zaibar rasta nai. Foittó ekzonor loi taaluk gorí, foittó ekzonor loi engage gorí óre ham gorá foribó. Tóile ebar aiyér de, tarár loi taaluk gorí ham goijjóm mani, tarár loi engage goijjóm mani, tarár loi óre mukabela hotá hoiyóm mani, tarár loi óre zogazog raikkóm mani, añárar nizor asól ziyán asól iín arai félaiyum en no. Asól hoilé añárar nizor faisala óilde, zendilla rasta asé, rasta zibá, torika zibá añárállai ói aibó, torika zibá añárállai asan, torika zibá añárállai ham ói aibó, torika íba use gorí, torika íba bebohár gorí, torika íba estemal gorí, torika íbare hásil gorí óre añárar decór mazé zai fara hoó de iín añárállai main moksud. Iín óilde añárar asól. Tóile asól iín ehón arai félaiyum de no, oinno kiyór loi taaluk gorí ham gorír mani, oinno oinno UN agency donor or loi óre gom tákki mani, tarár loi óre modot, taráttu modot faibolla taaluk gorír mani, añárar asól arai félaiyum de no. Asól óde añáráttu thík asé. Íba óilde añárar main moksud, main asól de ótolla. Tóile ebar, edinna goto macór 30 tarikor din, Septemberor 30 tarikor din, binna 10:17 hazinna 4:15 foijjonto UN or mazé uggúa conference goijjé. Onora bekkúne deikkó, íbar nam diyé de Rohingya High Level Conference buli hoiyóre. Bana Rohingyalla no, oinno koumor, añáráttu oinno zat kuzat asé de Bormar bútore, tarálla uddúni milaiyóre conference íba goijjé de. Toi tarálla uddúni milaiyóre conference íba goijjé de ere Rohingya sairzon manúic hotá hoóla dhakaiyé. Ere añí uddúni, añárar aró tinzon bái boin, añárar sairzonore hotá hoóla dhakaiyé. Toi e hotá hoóla dhakaiyé de ere ehón hoiyí fán, UN or conference íbar mazé sairgúa manúic giyé de ere, añí, for example, añár hotá zodi añí cúru gorí dóite gile, añí 2017 or mazé dái aiccí, dái aiyóre añárar koum bekkúnor fúañti Bangladecór kempor mazé, refugee r kempor mazé 6 bosór añí zindigi goijjí. 2022 foijjonto, 2022 or December foijjonto 6 bosór añí zindigi goijjí. Ar uggúa añárar brother Mong Saidullah, zibá yó 2017 or mazé dái aiccé, refugee r kempor mazé 7 bosór zindigi goijjé, 2023 foijjonto. Ere Amerikar mazé aiccé de beci deri no ór, 1.5 bosórottú bare kessú hom hom ódde. Ar uggúa añárar sister Ma Wai Wai Nu, zibá ziyólor mazé bout bosór íbattú ziyól hálar mazé táka foijjé Bormar bútore. Iyári mamala loiyóre, political mamala loiyóre, political issue loiyóre Bormar bútore sorkare bola zuriyóre ziyólor mazé rakkíl de bout bosór. Toi Bormattú Amerika aiccé de beci deri no ór. Ar uggúa añárar brother Ko Zani Su, zibá yó Bormattú Amerikar mazé aiccé de 7 macottú bare kessú hom ódde baade bec no óibo. 7 macottú bare kessú hom ódde Bormattú directly Rakhine State ottú faraiyóre Yangon aiccé, Yangon ottú faraiyóre directly Amerikar mazé aiccé de beci deri no ór. Añára sairgúa manúic hotá hoiyé de ere, onora bekkúnor bodola, onora bekkúnore represent goríbolla, onora bekkúnor zagat tíyaiyóre. Añára sairzone goto 30 tarikor din hotá hoiyé de ere, sairzon óilam de manúic añára sairgán zindigittú, sairgán faárottú aiccí de manúic. Fresh idea loiyóre, fresh perspective loiyóre, nize nize personally ar zonor fúinna hotá, ar zonor sógot deikká hotá, conference or mazé hoitó giyé de no. Nize zindigi goijjé de, nize zulum háiye de, nize duk háiye de, íinoré milaiyóre, aró million billion añár community r maincé duk endilla faddiya zinis ín hoibolla be, añára sairzonoré sair faárottú basiyóre dhaka giyé de hotá ín hoibolla. Kiyólla ehón hoiyí fán, añára kempor mazé tákki bout bosór Bormar mazé zindigi goijjí, ziyól hánattú, ziyól háriyoré aiccé de speaker ó asé. Edin na beci deri no ódde decór bútottu neili aiccé de endilla speaker asé. Toi foitto faáror gán kabar ó fán, foitto faáror manúic idece bidece, idece bidece farattú, thonottú, UN or mazé hotá hoibolla bec manúicoré zaga di no fare de, muka di no fare de ótolla. At least foittogán part kabar óibolla, foitto community r hotá, foitto manúicor hotá uçí aibolla buli, sairzon manúicoré beci báfiyoré, beci sinta goríyoré, haré haré dhakile hon hon faáror hotá uçí aibo de yián, endilla goríyoré sairzon manúicoré hotá hoibolla dhakaiyé de. Toi añára hotá hoiyé de English or mazé hoó foijjé, kiyólla Rohingya zuban or mazé hoói no fari, otóba Burmese or mazé hoói no fari hone kiyó. Íba ere global fura duniyaittú leader ókkol, faisala goróiya ókkol, donor ókkol, tiañ modot goróiya ókkol, Ehón hoóide háifan, UN ottú, sorkarottú, international community ottú, aiya baiya zagattú manúic ókkol aiccé de tálla, bekkúne buzé de báca óilde English. Te bekkúne buzíbolla buli hotágan añára sairó zonottú English or mazé hoó foijjé. Hísafe hoito fare añárar hotá onorá kissú manúicottú bála gorí no buzó de tákibo. Buzíleyó kissú manúicottú gom no lage de endilla tákibo. Kiyólla time diyé de beci baiththá time. Baiththá time or mazé 8 minit, 9 minit time hoilé góñri dóra time. Ettu second uggúa beci ói no fare, second uggúa hom ói no fare. E góñri dóra time ibá, yíanor mazé fura koumor hálotore baiththá gorí summary goríyore, gura gara goríyore, bekkín gólai fano, ekkán hotá bato no za fan, clear gorí manúice buzíye, buzíyo fare fan. Cúdu hotá hoito giyé mani, hotá hoi dai aiccúm, endilla no. Hotá hoiyé de ín loiyóre tará fúni baade añára koumolla kissú fáisala nilai fan. Etúan ziníc bekkín mind or mazé rakí, demak or mazé rakíyore hotá ínoré hoó foijjé de. E diyé de baiththá time yíanor bútore. Time ehón hoiyé fán góñri dóra. Zaga ín or mazé hañdileyó 2 second beci ói no fare, háñcileyó 2 second hom ói no fare. Kiyólla ín óilde duniyair high level zaga, zin or mazé niki góñri dóra second furai óile tuáñttú micro speaker automatically bon ói zaiboi de tálla. Micro speaker automatically turn off ói zaiboi. Ar total on no táibo, hotá uwá no zaibo. Hoibá de oinno kiyá no fúnibo. Toh yíanolla buli baiththá time or mazé hotá yó bekkín gólai fan, añár koumor hotá añáráre hoó baito mone hoó de ín añára hoiyí né. E duggún dor, e duggún sinta matár mazé rakí añára sairó zonottú hotá ín hoó foijjé goto mac or mazé, 30 tarikor din. Toh yáre añára sairó zonor bútore añára ere hotá hoito no zaibor agottú bout bar añára mocuwara acara goríyore hotá ín hoito giyé de. Añára ekzone hoibó de hotá ín arzone no hoó fan. Añára bekkúne dhoilla hotá hoiyóre agileyó time borbad dito giyé fan óibo. Ekzone hoi félai de hotá ín arzone hoileyó time borbad di fan óibo. Bekkúnottú hoó fodde hotá ín no golileyó time borbad di fan óibo de tálla. Añára sairó zone hotá hoito no zaibor agottú hoi ekbar call goríyore, hoi ekbar zuhazuk gorí, hoi ekbar mukabala óiyore mocuwara gorí, hotá hon hon part or gán hoilé bekkín golibo de. Endilla goríyore mocuwara gorí hotá ín hoito giyé de lekíyore. Tóile ere decór bútore zulum óiye de, decór bútore añárar manúice zulum há félaiye, aijjó foijjonto hádda asé zulum, boddac goródda asé. Ínor babote becibák añárar sister ma Wewe, Wewe no edde, añárar brother Mong Saidullah becibák kabar goijjé, becibák hoiyé ínor babote. Tarár matá tin foijjé de eriya. Toi decór bútoror manúic edde, decór baire oinno oinno zaga ba zaga mazé duk fadde manúic ínor babote becibák tará duni zone hoiyé. Tarár brother ar uggúa zani suzi ba asi ba hotá hoiyé de ín ere bútore becibák hotá hondin golaiyé hoilé Rakhine State or mazé goto 1.5 bosór foijjonto añára aijja giyé baade 2024 óite 2023 óite cúru gorí aijja foijjonto Mog bagir torfóttu edde oinno oinno group or torfóttu añárar manúice duk faiyé de zulum ínore becibák hoiyé íbaye. Toi añár part or mazé honnán foijjén hoilé, hoó mazé hotá honnán bák gora foijjén hoilé, añárar manúic foilla hoói de dahái fan, decór baire zoto bec neeli giyói, añára neeli zaga foijjé de seppa, wafes decór bútore golibo illai, zaibo illai, añárattú ki ki ziníc zorurot, zorurot de ziníc híndinolla modot hono hono gorí faribo, hattú hattú modot laibo, modot ín faite time hoddúr hoddúr laibo, hon time ma óile, hondilla ekkán hálot añárallai boni aile, añárar manúic refugee camp ottú Bormar mazé za cúru gorí faribo de. E part íbar babote añáttu bec hoó foijjé, mumkin zindigir babote. Guzori giyé de mamalar babote añí no hoi kiyólla, añár oinno bái boine hoi dahái dise, añáttu abar ín wafes hoó no fore. Toi ehón solodde mamalar babote añáttu hom hoó foijjé. Becibák hotá hoó foijjé de hondane hoilé, mumkin aibo de zindigire añára hondilla gorí sazaiyum, ar zindigi yían faibolla har har modot lagibo, modot gorói ókkole hon hon time añára modot gorí faribo. E part ínor babote añáttu bec hoó foijjé, mumkin zindigir babote bec hoó foijjé añáttu hotá. Toi onoráre summary gorí ekkán ekkán translate no goríyore, ekkán ekkán Rohingya zubanor mazé no báñgiyore, baiththá gorí hoi dahái de har part or mazé ki ki zimma foijjé de yían hotá hoibolla. Toi e UN or conference íba óiye mani foilla yó tura mura message loiyore, video loiyore, añárar oinno oinno speaker ókkole, specially añárar brother Mong Saidullah, añárar sister ma Wewe no, tará video mazé hoi dahái de asé. Conference íba ór mani immediately gorom gorom ehónor bútore conference íba furai motor, wafes decót zagói faijjó meno no. Conference íba furai motor hazinar bútore añárar átor mazé faisala ai zaibo eno no. Foilla hoi fan, añárar koumolla, hás gorí e bosór December November or mazé saf saf goríyore tiañ budget homi gilgói, completely homi gilgói. Hottú óite cúru gorí en hoilé WFP r World Food Program hána óite cúru gorí, Yar bad baki oinno oinno zedikin program asé, foittó farolla thiañ homi gel goi. Donor ókkole thiañ hári felail. E thiañ íba wafes, at least barai no failleyó, wafes zedukkún amount, zedukkún budget yar age lagito añárar koumottú, hono boitta toitta soli faribálla, e budget íba faibálla, thiañ íba abar tulibálla, thiañ íba dibálla, donorore hotá ín buzái deháibálla de, foilla hoi fán, oinno oinno gotor guzori giyói de hoyek 2 bosóror bútore duniyair mazé oinno notun case óiye de, notun mamala óiye de decór mazé, ín rikka fura duniyar international communityr policy maker, donors, government, sorkar, UN, bekkúnor sok, bekkúnor nozor, bekkúnor attention oinno case or rikka giyói de ttu soraiyóre, yettu lariyóre, añárar koumor uzu wafes aníballa buli duiyan moksud zora etor bodda conference íba gora foijje de, uwa foijje de zaga iyanor mazé. Toi conference íba proposal diya accíl de Chief Advisor Doctor Muhammad Yunuse, Bangladesh-ottún, ziba ehón interim government-or sorkar asé íbaye. Íba goto bosór proposal diye, goto bosór hoibálla, goríballa request goijje, sual goijje, 1 bosór laiggé deri boi aite ya. Toi abar goto August-or mazé, 1 mac agor hotá, Bangladecor mazé uggúa gura guri íbar agottú stakeholder dialogue buli hoiyóre, ar uggúa bodda uggúa conference goijjil de asé, Cox's Bazaror mazé. Ziba mazé niki añárar camp-ottún murubbi surubbi, moloi sáf ókkol, mastor ókkol, civil society dhoilla bodhoilla NGO-ttú añárar koumor fuain, ham goré de fuain ókkol, maiyafuain, morotfuain miyaiyóre 100 zon manúic hañsá hañsí stakeholder dialogue íba mazé, conference íba mazé Cox's Bazaror mazé ainné. 3 din goijjé íba, 2 din ainné añárar manúic. Hotá fúnibálla, hotá hoibálla, tarare cúdu fúnte ainné de no, tarare hotá hoibálla mouka diyé sorkare. Toi íba gorí baade be August-or mazé 1 mac age íba goijjé, 1 mac fore abar UN-or mazé, New York-or mazé, Amerikar mazé bodda íba óiye de eriya. Toi íba baade mumikka endilla conference barbar uwat tákibo. Toi hotá hoito saidde ken hoile, conference indin ó mani, meeting indin ó mani, gorom gorom tar foddin faisala ói aiyé de en no. Kiyólla mamala beci durot tolat giyói, añára beci lamba adotollai. Ar conference inor mazé zaga ba zaga hotá hoibolla barbar ekzon zai faribo en no. Kiyóttu travel goitté muckil asé, passport nai, for example, mesal ottor hoidde. Ar kiyóttun oinno oinno hamolla buli zai no faribo de tákibo. Ar kiyóttun beci dure de tollai up down goitté muckil tákibo. Te añárar manúic zeto, añárattu ham goróiya beci hudar amote, añárattu buzóiya, añárattu báca zanóiya, añárattu ham goróiya beci de tollai kessú conference-or mazé kessú manúic zai faribo, ar kessú manúic zai no faribo. Kessú zagar mazé kessú murubbi surubbi hotá hoi faribo, ar kessú zagar mazé hotá hoi no faribo. Motor añárattu koumor manúic hísabe añí kiyá zai no fari buli hoiyóre ar ekzonollai ulda hoón, ar uggúa oinno oinno koumore zaga ba zaga buzón, óide hotá, noóide hotá, ín gorón mani koumor guñrar ijjot homi zongói. Koumor guñrar osommani on, koumor guñrare lenda goijjí fán on, ín hoón mani. Kiyólla añáttu buza foribo de, añí zai no fari zaga ekkán mazé añár koumor hotá hoibollai, ar uggúa bái, ar uggúa boin giyé mani añár hotá dóni hoibolla giyé diya. Añár familyr hotá dóni hoibolla giyé diya. Añár somazor hotá dóni hoibolla giyé diya, hotá hotá iyan añáttu dilor mazé biccác iyan ana foribo. Ekin iyan ana foribo. Toi baade be añára mumikka zai faijjum de. Tar ekkán hotá, ziyan en hoile, dhoilla bodhoilla hudún oinno oinno koumor manúic asé, lal koum ókkol hás gorí. Añí zodi bángi hoito saidde gile, tará zimma óilde, tará zattú thiañ hár, tará zar andar sóri táikki beton diyóre, tarár zimma tará adai gorá, tarár ham tará furai gorí diya. Te tarár bazubar campot zaiyóre añárar zulum háiya koum ókkolottu dhoilla bodhoillar babot interview finterview goré de asé uwa. Hotábattára fusár asár goré de asé English zubanor mazé. Abar hotá inore oinno uggúa hotá buzai de uiya buzai de de asé manúic unore uwa. Toi añárar manúic no buzé de, añárattu hotá fusár goittó aiyér de manúic íba hon faror manúic, hon NGO-r manúic, hon department-ottu aiccé de, hon sorkarottu aiccé de. Manúic íbaye añár hotá ín fúniyóre ki goríbo de? Íbaye ki ín loiyóre oinno mikká añáre ofaida goittó nizar de, añár hotá ín fúniyóre, naki faida goittó nizar de, naki añár nam lekíyore, añí hoiyí de hotá ínore Englishor mazé báñgiyóre, arekká de hagosor mazé lekíyore, naki news-ottu, media-ttu duniya gura naki supply gorí dibo de hotá yián añárar manúice buzí boro no aiyé, buzí no fare. Ziyán añárar doc no, kiyólla añárar manúic bekkún fonná no hoó de, seppa ziníc ín buzíbolla honikiyóttu suzuk no óiyo, zodi añára buzái de óiya, buzái no di de óite gele. Te motor mor, añár request óibo de, mor request óibo de kiyán hoilé, onorar hañsé, fúnoiyar hañsé zetará goró, bekkúnor goró en hoitó saidde no. Añárattu ehón hoiyí fán awareness, advocacy beci zorurot. Huá foribó. Motor óide noóide aiyá baiya oinno oinno koume interview goittó zadde manúic ínore aiyá baiya hotá huá mare, Honó añálla faidattú bará honó luksan bec ónne. Suafottú bará honó azab bari ói zargói né, hóde zinis yián nitti fitti mainor mazé rakíba. Buzí faijjó niya? Tar ekkán Bangal hotár mazé bocon asé dé, har gururé honó dúa der hóde ekkán asé uá. Tuáñr ham zodi tuñí no goró dé óite gile, tuáñr ham areggúa honó gorí dibo. Ótolla interview diyar mazé, dhoilla bodhoilla hotá share gorar mazé, hotá endin, añár koumolla honó gunári ódde hotá né. Añár nam besi honó oinno mikká lekíbo né. Añár nam use gorí, estemal gorí honó oinno oinno zagar mazé, mediar mazé honó news banaibó né zinis yiánoré. Beci uñciyar gorí hotáre uá foribó. Añárar koumor babote, aññí areggúa báiyor babote, areggúa bóinor babote, areggúa somazor maincór babote bodnam ekkán oinno eggúa zatoré goijjí mani, añár bodnam aññí gorí di. Añár koumoré aññí besi di. Añár bodnam, añár somazor bodnam aññí gorí di, yián buza foribó. Zinis yián loiyóre oinno koume faida utáibo dé baade gom ekkán gorí nuaibó añárálla. Toi mumikká zaiyóre, ehón hoifán, beci lamba rastar mazé lami giyói añára, beci lamba fotór mazé lami giyói, ek din ói aibó dé ham no, 1 gonta yá ek raitor bútore faisala faiyum dé ham no, kiyólla foilla hoifán abar, abar honó huá no forer, hoi dahái dé zinis indin. Añárattú manúic beci, mamala boddo ói giyói, mamala dhoóñr ói giyói dé tolla, lamba thaim ham gorát táka foribó zinis yiánor mazé. Motor añárattú salak ówa foribó dé hondilla hoilé, añárattú buza foribó dé, hárloi hotá hoór, hon zagat añára hotá hoitó dhaikké, haré interview dir, haré añár hotá buzar, íta añálla ki faida gorí di faribó? Íta añár koumoré ki gorí di faribó dé? Ki te nize sori nize goródde, nizor thiañ nize hásil goríbolla, náki bála kessú añár koumoré gorí di faribó dé zinis yián buza foribó. Ar ekkán hotá abar repeat goittó saidde, abar wafes gorí hoitó saidde ken hoilé, UN or loi taaluk gorír mani sorkar loi taaluk gorá no foribó, en no. Sorkar loi taaluk gorír mani court ókkolor mazé añárar case file goijjá asé dé, ín uzu hantaniyóre, attaniyóre boi táikke mani UN or loi taaluk gorá no foribó, en no. Duniyan añárattú fuainna fuainna, 50 percent, 50 percent, dunú parar manúic lagibó dé kiyólla, añárar manúicoré aijja hailla zaigói no faredde tolla decor mazé, asé dé toitta zaga inor mazé cánti faibólla, donor or modot, sorkaror modot, UN or modot ó lagibó, wafes decor mazé zaigói faribólla ki ki torika asé, torika ín ó estemal gorí fara foribó añárattú. Toi onora acá gorír hotáre clear gorí, bála gorí óre aññí ki hoitó saidde zinis yián no buzíleyó thani loiyóre buzíba buli acá gorír. Hotá huá mazé zodi honó ekkán búl bal zodi guragara hotá zodi huá giyé dé óite gile maf sai aññí onorattú. Toi beci cúkuriya, aññí abaró añár torfóttu házar házar dua onora bekkúnolla. Toi mumikká hamoré goijjé dé rasta íba ham no fán lagilé oinno torika use goríyóre, oinno torika bebohár goríyóre, zedún añárar somazor manúic dhoilla boilla decor mazé ham gorédde asé, bekkún loi taaluk goríyóre mumikká hamoré sola nizaibólla, mumikká hamoré gorí nizaibólla. Always hár ottór mazé ready así, hár ottór mazé niyot yián, niyot bái yián, faisala zotokkón ói no aiyé, etokkón hamoré taaluk continuously lagalam, hamoré sallat goríyóre gorí zaibólla añárar niyot óilde yián. Toi onora bekkúnoré assalamu alaikum.